Assalawma áleykum, kanalımızdıń kóriwshileri. 7-iyun sánesi. Nókis rayonı tawıq bazarǵa keldik. Al, Qurban hayt hámmege qutlı múbárek bolsın. Shańaraǵıńızǵa tınıshlıq, el-xalqımız aman bolsın deymiz. Al, videomızdı baslaymız. Layk basamız, kanalǵa aǵza bolamız. Layk basıw besplatno ǵoy, layklardan basıp qoyıńlar. Aǵalar, ájapalar, aǵalar degendey. Al, mal bazar túsirdik. Mal bazar sorap atqanlarǵa bolsa, kanaldan kirip kórseńler boladı. Diyqan bazar hám túsirdik. Birgelikte onda tawıq bazarda baslaymız onda. Shójeler, tawıq shójeler, bárin sorap atqan eken podpischikler. Búgin sizlerge hámmesin túsirip ótemen. Kommentariya jazıńlar. Motivaciya ushın layklardan, podpischiklerden, qánekey, bir podpisatsiya túymesin basıp qoyıńlar. Qánekey, basamız onda. Minekey, Nókis rayonınıń tawıq bazarı búgin aktiv bolıp atır, chyotkiy bolıp atır ǵoy. Mal bazar bahaları túsip edi. Húrmetli Muhammed Nukus kanalı kóriwshileri, eger úyińizdiń shırayın jáne de asırǵıńız kelse, sapalı túrdegi natyojnıy potolok hám de foto oboylardı Bayrus natyojnıy potolokları usınadı. Eger xızmetimizden paydalanǵıńız kelse, usı tómendegi nomerlerge xabarlasıń. Bizde ele sol, hár dayımǵıday, Muhammed Nukus kanalı atınan kelseńiz, 10% shegirmemiz bar. Endi tawıq bazarınıń bahaları qanday bolıp atır eken, kóremiz onda. Bir jerden baslaymız, ar jaqqa qaray kete beremiz. Assalawma áleykum. Alındı ma eken, ya? Ya, qansha aytıp turmız? Ya, ayta berińiz. 150 deymiz, sora. 150, neshege soradı? Bazar soradı ma? Bazar shıǵardı ma bul? Shıǵardı. Neshege? 130ǵa shıǵardı. 130ǵa? 130 mıńǵa shıǵarıp tur deydi, minekey. Jas shıǵara ma? Sen televizorǵa túsirmeysen. YouTubeqa túsiremen men. Ya? YouTube, YouTube. Neshe som deydi mına qorazǵa? Sizlerdiki me jora? Neshe som aytıp atırǵan eken? Sorap kórmedik, sorap kórmedik. Qansha aytıp turǵan eken, apa? Aja? Qaysı? Mına. Qoraz 5,5 kilo salmaǵı. 5,5 kilo? 500 mıń som aytılıp atır. 500 mıń som aytılıp atır deydi. Máyekleri 10 mıń som qurıptı. Shahzada ya mınaw, ya? Qara shahzada, qara shahzada. Qara shahzada. Máyekleri bar. Qara shahzada degen poroda. Úyde qálegenshe máyekleri bar. Qáleseńiz, úyde máyekleri bar deydi, minekey. Telefon neshedi? 90lıq. 90lıq. 590. 590. 54 12. 54 12. Kúnige 40-50 máyek. Kúnine 50-40 máyek bar deydi. Qara shahzada alaman dese. Úyge barıp kórip ala beredi. Úyler Nókis rayonında ǵoy? Xojelide. Xojelide ma? Xojelide deydi. Xabarlasıp kórip ala beresiz. Apa, shójeler tawıstıq pa? Awa. Assalawma áleykum. Salam, salam, yaqshımısız? Qalaysız, Arman? Awa. Tawıstıńız ba? 2,5 aylıq jújeler 25ten ketti. 2,5 aylıq jújeler 25 mıń somnan ketip atır degen eken. Úyde bar? Bar. Telefon? 91. 259. 259. 17 17. 17 17. Xabarlasıp kóriń, xabarlassaq. Mınaw neshe som edi? 25ten, jem ıdıs. 25 mıń somnan eken. Jem ıdıs. Jem ıdıs. Mınaw suw, ya? Suw ıdıs. Bul neshe som? 15ten. 15 mıń somnan eken. Mınaw ne? Bul hám suw, ya? Nan salatın, ya? Neshe som edi bul? 15 mıń som. Shójeler neden boldı bular? 16, 15ten boladı. 16, 15ten? 10nan. Mınalar 2 mıńnan. Mınaw suw quyatuǵın. Mınalar 2 mıń somnan eken. Assalawma áleykum. Mınalar neshe som edi? 2 mıń somnan. 2 mıń somnan eken. Minekey. Inkubator shójeler 2 mıń somnan. Berdim ǵoy, ketti. Ne haqına úyrek? Úyrek 16. Úyrek 16 mıń somnan. Neshe kúnlik edi úyrekler? 20 kúnlik. 20 kúnlik. Telefon nomeri neshe edi? Túsirip atsam ba? 391 13. 91 391 13 00 deydi. Seni kórip otırıppan ǵoy. Boladı, молодец. Atıń kim? Muhammedpen. Neshe som? Túyede neshe som eken? 16, 16. 16 mıń som. Kele ǵoy, kel, kel, arzanshılıq boldı, ánekey. O, assalawma áleykum, aja. Jaqsısań, awhallar jaqsı ma? Haytlar qutlı bolsın. Áwmin. Aǵam. 550 aytıladı. 550 aytıladı. Mınaw 500 aytıladı. Mınaw 500 aytıladı. Bárin bermeydi maǵan aytqanınıń. 150 som. Túyetawıqqa áste ótipsiz ǵoy, ya? Aw, bul azaydı mine túyetawıqlar. Túyetawıqlar azaydı deydi, ánekey. Al, tuwrısı 520dan berip atırıptı. 520 mıń somnan berip atırmız. Neshe kilo shıǵıp atır bular? Ey, salmaǵı ádewir bar, ey. Adamlar 800 aytıp otır, 700 aytıp otır. Bizde onday emes. Aǵama kele berseń, arzan qılıp bere beredi. Joq, 550. Aǵama kelesiz, ózleri arzan qılıp beredi. Telefon nomer aytqan menen satılıp kete beredi bári. Bazarǵa, erteń Xojelige de shıǵatuǵın boladı. Jaqsı. Assalawma áleykum. Nesheden berip atır mınalar? Assalawma áleykum. 35 mıń, 30 mıńnan, 30 mıńnan beremiz deydi. Neshe aylıq deydi? 4? 4 aylıq bolıp qalıptı mine. 4 aylıq soyıwǵa boladı. 2 aylıq. Assalawma áleykum. Qalay, jaqsı ma? Neshe somnan boldı? 450 de, 850 de. Mına 850 ma qoraz? Neshe kilo mınaw salmaǵı? 8,5. 8,5 kilo degen eken. Ha, bekshesizler kelmey qaldı, ya? Ózimizdiń. Ózimizdiń местный, ya? Mınalar ne? 450 de. 450. 5 kilo. Neshe kilodan baslanadı negizi? 2,5 kilo. Sodan baslanadı ǵoy. 2,5 kilodan baslanadı ǵoy. Mákiyen baslanadı. Mákiyen baslap ketedi. Mınaw túyetawıq qorazlar. Shójeler hám bar ma? Ya tek soyıslıq pa ǵoy? Soyıslıq tek. Shaytan tawıq, túyetawıq. Telefon neshe edi? 91. 91lik. 399. 399. 1795. 1795. Xabarlasıp turıńlar. Boladı, sawdań bolsın. Assalawma áleykum, aja. Esikti kórdi, artqa qaradı degende bolıp turadı. Neshe somnan berip atırǵan eken, assalawma áleykum? 16 mıń. 15ten berip atırmız, ya? 15 mıń somnan berip atırmız. Neshe kúnlik bular? 1 ay. 1 ay bolsa, 1 ay, 1 ay bolsa, 2 ay bolsa, isley beresiz. Neshe som boldı eken, assalawma áleykum? 15? 15 mıń somnan. Mınalar ne? Túyetawıq. Shójeleri? 90 mıń somnan. Bular neshe kúnlik? 1 jıllıq. Túyetawıq deyseń ba? Shaytan eken. 90 mıń som. Aq qoraz aldıńız ba? Aq qoraz. Mına shójeler neshe som? Assalawma áleykum. Neden berip atırmız shójeler? 15 mıńnan ba? Neshe kúnlik? Neshe kúnlik? Ha, bilmeymiz. 1 aylıq bar ma? 15 mıń somnan. Assalawma áleykum, qalay, harma? Neden berip atırmız? Bular 12 mıń som, Lamon Sindi degen. Bular mekenleri de. Qanday? Lamon Sindi. Sindi degen poroda. Sindi? 100% meken bular. Sindi degen poroda deydi onı. 100% meken. Bunıń qorazları bar. 2 mıń somnan. Qorazı 2 mıń somnan. Qorazı 2 mıń som, mekeni 12 mıńnan. 100% meken. Qanday boladı túri sonda? Qádimgi orıs tawıq boladı. Orıs tawıq boladı. Aq tawıq pa? Gibrid qoy bular. Qorazlar 2 mıń somnan, mekeni 12 mıń somnan. Úyde bar. Máken qımbatlaw boladı onda, ya? Meken qımbat júredi ǵoy. Qızıǵıwshılar bolsa, xabarlasıp kóre beresizler. Telefon nomeri 91 307 12 14. 307 12 14. Qızıǵıwshılar bolsa. Fotolar bar ma edi telefonda? YouTubeqa Lamon Sindi dep jazsa shıǵadı. YouTubeqa Lamon Sindi dep jazsańız shıǵadı deydi, minekey. Úyde tabıladı. 10 mıń. Qayerde úyler? Telecentr. Nókis telecentr ma? Nókis telecentr deydi, minekey. Eger Nókiske barıp alatın bolsańız, minekey. Bazardan 968-degi mashina júrip turıptı ózi. Barıp ala beresizler, minekey. Mınalar ne, ǵazlar? Ol ǵazlar 220 mıń. 220 mıń. Украинский порода. Украинский порода. 220 mıń som. Bular sawda emes. Bular da. Al, videomızdı juwmaqlaymız. Saw bolıń, salamat bolıń. Al, layklardı basıwdı umıtpaysızlar, aǵalar.